Ika Samia mdjini Pangani, apvangwe mwana Ali, Abdelaziz, na pesa wakati. Haya. Hamada. Wadzala ruwawe. Bismillah, naridjuse. Amundanye waili waili twa usazatu. Zeka ngapvo djuka ure mwani djuwa tsina mina. Komi ngamina mwavuli tso. Oui. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله جبريل من كل شر ومن كل عين ومن حاسد إذا حسد. Kwezi watukufu wa Ngazidja, watukufu wa le djara la Pimba, waheshimiwa wazalendo wa Marengwe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu kwezi, nikiwa wakili udjo dahoni hunu, ikao ridja pvanu mfumbili yapvira, ekimila nantsi ikao ndo watamana dahoni mfumbili, wandru redjei pvanu entswa shenda, emfundraru. Baada haizo kwezi, kabla ya raha ridjendelea ne hutuba ikao ndo ramba riyambe pvanu, ngaritekeleza omrongoo ikao ramba riwambe ndo handani, kangelazimu zenu ngo rifanye mukhtaswar. Mana ngapvo maudhui mendji yadjihiri yandzo yapvire. Apvo nge apvo ngarimiyao hosoni mwa riruma. Eka rivumbua baadhwi wa keradhi. Wa urarumiwao eka rivumbua baadhwi wa keradhi hauka ngapvo maudhui mendji yadjihiri, ikao karidja kabla ya dhukuru sha yadja, ngelazimu riyadunge kwezi. Apvo nge kwezi watukufu, wakiliwa na lidaho djitukufu la Inyambera, Handuza Hamada Siaka. Ikao le daho linu, lilipvuhao mdjini Mdjankanywa. Na bwana Hamada Mlima woyi, ngena janibu zindji, haukaya ngena ho umeni hahe, ngena usheni hahe. Ye janibu ya Wanyambera inipvuho mdjini Mdjankanywa, ikao si hamba uka harimwa mongoni mwa midji ya Mbadjini mitukufu, si usubuti ramba uka mongoni mwa mdji wa Mdjankanywa. Hamada Mlima woyi, hashangiriwa ne kapitali ya Mbadjini ho mdjini Fumbuni, hasibabu ya mdjomba wahe, Hadji Ahama Hadji Madahali, wo nde mdjomba wa liwali. Hashangiriwa no mdji mtukufu wa Vuvuni, no mdji wa Mbude, yo ikao yo nde fami Mlima. Apvo nge watukufu wao, wao ndo wandru wenyi huru wakiludja pvanu, ridje ritekeleze ye miadi ikao ndo raibalia hudjo dahoni hunu. Rakaudjani ho dahoni handuza mdru hama mdrwamana, ne hatibu wahatru mbaba bibi harusi bwana Swafwani Maliki. Baada haizo kwezi, yonesa ukaya le daho lilipvuho mdjini Mdjankanywa, ngapvo mze wahatru, mze Hamada Siaka, na Hadji Muhammad Ali, na Hamada Mmilani, wao ndo walo ne sabiki ho mdjini iho. Ika ngasi bala madji, Abu Athmana Mmadi, Allahu Akbar. Na Muhuma Mmadi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na mtukufu wahatru bwana Ali Waziri, na mashuhuli wa Hamadi, wao ndo wandru wasiha le daho hunu bala madji, washisha wa Nyambera. Ho mdjini Vuvuni kwezi, wandru ikao ndo wazingara le daho luhandu huze la Vuvuni, bwana Muhammad Mladjao, ne mwana wahe bwana Shabani. Haizo kwezi, ramba ngarudjo ribehe ntswa shenda. Sha Hamada Mlima woyi ngeno wa baba wahe. Akawo ihazalwa ni mze wahatru mze Mlima. Sha halelwa ni mze wahatru Alhadji Shamasi wa Mlamani. Ikao le daho luhanduza Hamada Siaka ilo daho djitukufu. Hauka ndo wami watukufu wahe Ngazidja inu pia wadjo dahoni iho. Hauka dahoni iho kwezi, ho ndo dahoni ha Hadji Shamasi, ho ndo dahoni ha Hadji Ali Mzeye, ho ndo dahoni ha Twaibu wa Shamfi, iho ndo dahoni ha mdru wa Mamdramana, iho ndo dahoni ha Fundi Hamadi. kwezi. Wandru walo ne sadiki hapvaha, ikao ndo wazigara lidaho hapvaha, nge mtukufu wahatru bwana Yusufa Karibangu. Wananya wa bwana harusi ni wadhukuru pvanu. Wakaridhukuru Hasani Mmadi, ho mdjini Mdjankanywa. Ridhukuru Ali Mwanashe. Ridhukuru ni wa baba mongoni mwa bwana Ali Msaidie na Hadji Mohamed Ali. Bwana Ahmada Mdima oyi, wa baba ikao ndo wamhimilia, Hadji Hilali wa Hamada. Na fundi la Hadji. Wo ndo wa baba ikao wahimilia bwana Ahmada Mdima. Sha ngapvo yandre mafumu namba ngi vuku wa gojo kaziro. Yapvo, Sofwani Maliki, yeke janibu mbili. Sofwani Maliki, halo na nduza Hadji Shamasi. Na mbaye Hadji, wo nde mndru yadja hima pvanu. Ili hahutukuza bwana Ahmada Mliba, apvo Sofwani ye mbaba Ahmada Mliba, ho handru za Hadji Shamasi. Sofwani Maliki, ye mbaba Ahmada Mliba, he binti harusi ikao ndo ya mzali ya pvanu. Lidaho lino.